Njabon timati buno tegete. Ebesa ninje. Ebintu bakanya konsaidia rieta ngamubisa oni rio bolimo. Ngoni bolimo ki. Yani na riete beti nkwarote congratulations. Esoko kiliwasa mete nyoko kebegete maisimi. Nene kwangero kongona. Mboroko. Mokana rota tano bolimo kwane. Nje okay. Mokaneki. Oh ninja to ni aitangu se kaini genta kanebesa. Ebesa. Karai kungotebi. Kuma tinje the location. Imenya terobora. Green view state house new camp. Ngayura rusi besa menye state ye tinje bwat. Ti menye ti ali ro sana imahanda baisi bako nyagweta bainge jinsagara. Ruku here. Ruku right. Ruku sides. Kapucha area. Igano ibesi. Bono teketinko piki. Nko move nko hente inside otigana na magana yo mugambi otigana magana ye kenyoro ebesa ninchi nago te yo bongo bane bongo aya mumubisa mani ori ngorere kesongo nyabere ga njene mani mega na boko babono ngayo oroja gatori gachire yani okagitenge getorike no barana ali mambi kayi getorike umugambi ninja kago kwanere nko motenda ko iboko bakuruke nyoriga koraiga ire ngote getere ire ngobwate chibesa nchos boron ko million yosiero ntigare pues ngaire ngobwate igono tidan ko mambi tumike obwate chibesa anyo korota chibesa kwa dango chibwate million yaye congratulations yirire ngaya ko tabonye if you have good memory esenje chibesa mokata tono bole mokwana ngakibone ko che message nge you have won chibesa igo monye no you know nertio bolimo sport pesa akakora kachibeka ko sport pesa ekente kyo konte yeke mwamu ngamokana nke manyengo ke finishing ko kinge ki njetindi betondo ranga stupid acha wasacha I am a man with you full of my words omusibati olpa kurukorera amaligo ara renjera bwoye abana ba abyalire kenyora amajeke ko korobaniri I don't pick used I pick genuine tikamangana mama kendai tinda kwabira karante chibesere ngobwa Obegeta saruni motu yo no le tichito ma kima wata ba tichitari osen tichito mama wana si kere ndo chukwe wana nae akuba ningote ina change bado wonda wante ndo mabirinde dion spanda tigangora bnante ogo chenchi ngokora se bikorwa tari ogo ntenga kwa chenchi umuntu busa yo ganga kibona mama na chenchi iwo ngokora se bikorunga ki ninje karansa bnani karase bo bioro igo kwali gocha kurwaliyo korenga ebese niye mwina ebinte biri kucyali wake chikoni ndole lyo kiko chikorunga bumanye chumuni yokire manyanga mbitu tuwa bano oterere muno motega nga no chokonya ngontenga kwa chenchi nkyo chenchi timunole ko bano ngayo chenchi mama wana si kere china arosre na kobera ikine kintu bana ndagote akwa muri kongira mna mwana ino ono tiga ko kwandira so borora babo mwana ona iga mangana yamuna nagote biri boire gocha gocha tigangira nase ngi kanyama mumiro bono na nyenye kese singe chonte ko kwanya ni future ya ndu chenga nguchi ko berembe igo bono muna kweresira mangana ali gocha gocha na teta yaro genda ko tenga tinga torochi ai bana desa nya beto ko bana rwanchite abana arotenga no mwana omuitongo no mwana omutorwa igento gyoka narocha abwate no bwaba ko bwaba onkamanya muna njo muntu omonene kana singe yeri tukulitangani orocho omukyo bande naboko ba no bwoba naboko nendo korora nga asengenjo aroche nga taguchi gotebinore musani ondo ya mokobe manyite nechinchira nechinyingo naende nabo nje bono muno korengera likwana igarengerere tyo konyora mu murundo ora mokobe nenda acha komueta magere ikagera agacha nabo igo tali bo baba nabo igo ikagera agacha bweka bono baba nchomo murere na bondo chenga tabia iteli komono tatigale ndo bwaba na bubu lakini kwa chungusire buya mata squeeze abamura na baruna bakora bakora baguchibabara basakwenda guchialia nyoro moiro musigo na ndachale teshi ogima bwaye busalike ono tigango tebi babone nainde gabano nko na gukwegerinde nugo kini abana bawo mono kinyaruka motebi ngo mwana one tebi ngamuna kwachiro mutyo bande ganga kwaikire nga naye bwetwara ibo naye karabo muntu ro mwenye ezukuru yabana mo gochia ngima gozomi utengo somi kumole chi science ekyo mangana ayi mwasomi ibona ere ni mosome tinganyanja amone nabura nyore ne nkondi omaterero babeire bo basacha barero nkondi ayike nande mali omwana obeire musigo
obaire useless igo bona sali ubugima bwaye raisi igo isomete nyanchama one nyanchama aye karabo mungaini kabo mungaini pima upepo basi nole no mungu ina bago tabatebanga bano nalitikire oyo nero omwana omuya kamondolire kitabi talirianga ataraji kumumanya kitabi abaire musigo omuro yo maire no kawo rende torucho China lengo na sorete ugasoka buya niringo mnyaka uchimanga musaba mabira wantigete nsanga so tete bora le sengwa musabito kwa listen to me ene warning yo mwere ngoko e warning na nengo e challenge wika mna marogo baige wika nango ina gocha ya ngocha marogo banyora kirege kya organize kirege nto ndagire rosi abantu bako tinda TV serving nga abantu bakoragira ri ke nakibana mbia akimora Njengoro kukerebi inaacha kukua ni musani one boya ni gai tuacha no musani one kerebyo yongo oyo ndo yo rate mu mata listi kumate nae Jengo ko Muriasi yo kai kabuna kemba Kene oyo mwalimu ori nera sera njebona nago taimbo ya inaacha kukua ni musani one ai no musani o wacha ukwa tuacha no musani one kiye ko randali kwere we mo mani ai no mani Wone na kala wika abana basani ba nimba mai tato ni musani ai babu gutokana lirima hata alimo chito magatonyora ugutubori kibanda gioko ni amagena nga ikere hobe nyabu kumbe nae nakiori mbian kwanye bi esura guserere gwachenji gwachenji sana inyora libito kwa mine tomotumete byagutubete mbako obusionge gusena kirero ora bitaske mbona nakunyoire buna gwakwanire sawa bono kwanyenyo jengo sokanari omwanyi kwege ndana kwana sokanari do tinda bamanya buya bangerere serenga barabumba rabi baibuli babo tinda bamanya buya Sagini. Itu kok cakap. Mungkin na inyo ini. Itu kok cakap asok. Egen tege tangan na ini. Saat itu nabi kita likon orang isiko. Orang mata emang kau iran. Omo isi oli na romo cakap mengon dia na. ngombe na ugo kama. Igon ta kita como bankan na tengan ta como kere limiti joko to kai skoga. Saa 11:30 ng'ombe hii kabili. Ami yokia mabera bakomo chumba.
amabere nabo ngomoire lakini mugaga takunyara gukama ng'ombe ngusumbuere kidogo ona jeni Ndagĩtanya ĩire tũyo gwaki. Ndagĩtacha kuna kumanya gukama. Umuici uyo chakire kere binte kuna gutigera na gutigera na bie biagerire ngabona no mwana baka Jumapili. abulinde talia ng'ombe turae punishment yagera maga kana bara kore gintu gitigita Ndagĩte kuchaka nera chaki kumanya gukama no niwe nako kwa ile. Akame pa saa 11:30 akoba mabere bakumutu. mugaga gagukama yori mabera ito akonyorekana akogenda Akonywa. mugaga gubwatu karone mboye okekori mugaga ta ukamba Igeka neriri yao kama na ikaranso na matengera. yori omukame twaro Omoyo bona mabere ame kujumujumbe na ndamo chiga chijumu. Ndagĩtira ronta. Bwana arafu naenda ya dijana ndara pesu. Arate bakona tali. taikwe Ya dijara te sukuma musio na ngora tali nyama. ena magana mwaga ijeni to mwaga tega Ndatakara nyama. mwaga tega Koreta abetarete nyama mongakire simi before itara kamara go banda lo sengo kutumira besa kuyere ndakanyama kumara go. Beba ngaki kanya tikiresa guri nyama diote amagana mwaga tiga Mugaka no yona ninje mumaete. mugaka Aba. mugaka ya Waya nye bintu ko musika. Sawa.